에센셜 50 데이 12입니다. 오늘은 하체 날입니다. 첫 주에 했던 하체 운동에 스쿼트를 가미해 줄 거예요. 속도는 천천히 하셔도 좋으니까 타겟으로 사용하는 허벅지와 엉덩이 근육을 머리로 생각하면서 자극 주는 연습을 하면서 진행해 주세요. 웜업부터 시작합니다. 하체를 중심으로 하는 웜업입니다. 닭싸움 할 때처럼 한 다리를 접어서 올려주세요. 손으로 다리를 위로 올리듯이 당겨줍니다. 좌우 번갈아 가면서 할게요. 이번에는 무릎을 번갈아 가면서 앞으로 올려서 잡아주세요. 상체는 숙이지 마시고 무릎을 위로 당겨 올려줍니다. 다리를 한쪽씩 좌우로 왔다 갔다 흔들어 줄 텐데요. 벽이나 의자를 잡고 하셔도 괜찮아요. 반대쪽 다리도 똑같이 좌우로 넓게 움직여주세요. 이번에는 앞뒤로 움직여줄 거예요. 크게 움직이시려면 벽을 잡아주시는 게 편하실 거예요. 이번에는 반대 다리 해주세요. 서서히 몸을 내려서 쪼그려 앉기 해줍니다. 팔꿈치로 무릎을 바깥으로 밀어주시고요. 좌우로 움직이면서 발목까지 골고루 천천히 풀어주세요. 서서히 일어나 주세요. 스트레칭 할 때 급하게 움직이시면 무리가 올 수 있어요. 다리 넓게 벌리시고요. 상체를 숙여서 한쪽 발목씩 잡아줍니다. 좌우 번갈아 가면서 뻣뻣해져 있는 다리를 풀어주세요. 너무 깊게 내려가지 않으셔도 괜찮아요. 편하게 늘어나는 만큼만 숙입니다. 바닥 한번 짚어주시고 상체를 일으켜주세요. 고관절 돌리기 할게요. 한 다리씩 들어서 바깥쪽으로 크게 원을 그리며 돌려줍니다. 평소 움직임이 크지 않은 부분이라 잘 풀어주도록 합니다. 바로 서시고요. 한 다리를 뒤로 깊게 보내주세요. 그리고 손은 하늘을 향해 뻗으신 후에 뒤로 살짝 밀어줍니다. 팔을 뻗어서 가슴으로 가져가시고 반대손으로 당겨줍니다. 어깨는 올라가지 않도록 유의해주세요. 반대쪽 할게요. 시원하게 눌러줍니다. 팔꿈치 올리시고요. 뒤로 쭉 눌러주세요. 이번에는 반대쪽 눌러줍니다. 머리를 어깨로 툭 떨어뜨려 주시고요. 손바닥으로 지그시 눌러줍니다. 반대쪽도 똑같이 눌러주세요. 머리를 뒤로 보낸 후에 엄지손가락으로 턱을 쭉 눌러주세요.
이번에는 앞으로 고개를 떨어뜨리시고 깍지 낀 손으로 시원하게 눌러줍니다. 한 발씩 들어서 엉덩이 쪽으로 당겨주세요. 다리 번갈아 가면서 진행합니다. 팔 돌려줄게요. 뒤로 크게 원을 그리며 돌려주시고 이번에는 앞으로도 크게 돌려줍니다. 웜업은 끝이 났어요. 본 운동 들어갈게요. 테이블탑 자세 해주세요. 코어에 힘을 줘서 배를 단단하게 만들어주시고요. 척추가 뒤로 휘지 않게 중립을 잘 유지해줍니다. 다리를 굽힌 채로 들어서 대각선 위로 올려주세요. 숨을 내쉬며 올렸다가 근육에 힘을 풀지 말고 서서히 내려옵니다. 발끝으로 차는 느낌보다는 엉덩이 아래와 허벅지에 힘을 주면서 들어 올려주는 느낌으로 해주세요. On try, baby, I think you should side with me. Stay solid one time if you lie with me. Just promise you never lie to me. Keep the moves on tuck. I know it's all love. Everything good. Keep the vibes on crush. I know it's all good. Know it's all love. Know it's all love. I've been feeling like the motherfucking man. 반대쪽 진행할게요. 두 손과 무릎을 대고 해주는 테이블탑 자세를 할 때는 항상 코어를 단단하게 잡아주는 거 잊지 마세요. 그래야 다리를 움직일 때 엉뚱한 곳에 힘이 들어가지 않고요. 자세가 단단하게 고정이 되면서 허리로도 무리가 가지 않습니다. Home if you let me put it down. When I come in town, you should slide on me. Keep your minds on me. On try, baby, I think you should side with me. Stay solid one time if you lie with me. Just promise you never lie to me. Keep the moves on tuck. I know it's all love. Everything good. Keep the vibes on crush. I know it's all good. Good. Know it's all love. 이번에는 팔꿈치를 바닥에 대고 동키킥 올려줍니다. 척추는 편편하게 유지하시고요. 동키킥 한 후에 다리를 내리지 마시고 반동을 줍니다. Why don't you get it by now? Tell me what you learned in grade school. Give it to me like you want it. Did you forget that good? Why is our love it one-sided? It should really be give and take. Fill you up and leave me empty. Baby, was that my mistake? Covering these feelings, going through changes. I'm just so mad right now, I can't even think straight. So I'ma just tweet it and delete it, knowing you won't read it. Before we get too far away, I need to clear my mind. 반대쪽 진행할게요. 엉덩이 아랫부분 근육이 피로해지는 걸 느껴보시는데요. 힘들다는 느낌이 오고 다리를 내리고 싶어질 때 한번 꾹 참고 몇 초 더 버텨봅니다. Point we can't be. Rewind, rewind, rewind. Feelings, going through changes. I'm just so mad, but now
중둔근에 자극 주는 파이어 하이드런트 동작 한번 하고요. 내린 후에 뒤로 다리를 편 채로 올려줍니다. 다리를 옆으로 들어 올릴 때는 관절은 잊어버리시고요. 근육에 집중하면서 들어주시고 서서히 힘을 느끼면서 내려주도록 합니다. Wish I could say I was finally over you, but that's not the truth. Everyone always keep falling in love again. The fuck's wrong with them? I don't understand. Maybe it will pass by. Someone save me before I pass out. I'm too lonely to be done. I'm a drink at this place. Yeah. Why am I the only one who's left in the rain with nobody to hold on to? Why am I the only one who's feeling this pain when there should be two of us? And yeah, I know we both wanted different things, but letting go just comes easy to you. Don't. 반대쪽 진행할게요. 다리를 옆으로 들 때 골반이 따라가 올라가지 않게 골반은 그대로 아래를 향하고 있도록 신경 써주면서 진행해주세요. If I had an option to be someone else, I would, and let go of you. I know that I'm obvious, fuck it, I'm made this way. But why didn't I stay when I had the chance? Maybe it will pass by. Someone save me before I pass out. I'm too lonely to be done in my drink at this pace. Yeah. Why am I the only one who's left in the rain with nobody to hold on to? Why am I the only one who's feeling this pain when there should be two of us? And yeah, I know we both wanted different things, but letting go just comes easy to you, don't it? Why am I the only one who's left in the rain? The only one that's left in the 테이블탑 자세 제대로 한번 잡아주시고요. 이번에는 다리를 펴서 옆으로 최대한 보냈다가 발끝으로 산을 그리듯이 올려준 후에 반대쪽으로 내려줍니다. 다리를 들 때 허리가 휘지 않게 주의해줍니다. Wish I could say I was finally over you, but that's not the truth. Why am I the only one who's left in the rain with nobody to hold on to? Why am I the only one who's feeling this pain when there should be two of us? And yeah, I know we both wanted different things, but letting go just comes easy to you, don't. 반대쪽 진행할게요. 허리가 뒤로 휘거나 몸통이 움직여주면은 엉덩이에 힘이 제대로 안 들어갈 수 있어요. 도중에 힘이 빠질 수가 있어요. 그러니까 복부에 힘을 제대로 주시고요. 몸통은 잘 고정하시고 엉덩이와 허벅지에만 집중해줍니다. 다리가 최고점에 올라갔을 때 엉덩이 아래에 근육이 느껴지게 힘을 넣어주세요. We come alive in the nighttime. Something about how we dance in the moonlight. That look in your eyes, it tells me that you want me and all my loving. We come alive in the nighttime. You and I, we come alive. We come alive. We come alive. What's your weakness? What's your type? Somehow I wanna know all about you. Deep. 클램쉘 동작할게요. 옆으로 사이드 플랭크 하듯이 팔꿈치로 바닥을 짚어주시고요. 무릎은 굽혀서 바닥에 댑니다. 숨을 내쉬면서 무릎을 벌려주시고요. 엉덩이를 바닥에서 동시에 떼서 올려줍니다. 올라갈 때 엉덩이에 힘주면서 안으로 조여주세요. We're doing this in our way. We come alive in the nighttime. Something about how we dance in the moonlight. That look in your eyes, it tells me that you want me and all my loving. We come alive in the nighttime. You and I, we come alive. We come alive.
반대쪽 진행할게요. 몸을 위로 들어 올릴 때 배를 앞으로 조금 내밀어준다는 느낌을 하시면은 엉덩이를 뒤에서 밀어주면서 엉덩이에 힘주는 게 조금 더 수월하게 느껴지실 거예요. 힘있게 올려주시고요. 엉덩이 꽉 잘 조여주시고 힘 빼지 말고 서서히 내려주세요. We watch the sun go down over the same old town like so many times before. We look at the same old stars, battle the same old wars like so many times before. And I know that we're not perfect, but I'm gonna miss all that we had. Yeah, I know that we're not perfect, but I need this night for the last time. Stay, stay. No, you're gone in the morning, but I'll be okay if you stay. 물 한 잔 드시고 오세요. No, you're gone in the morning. When I get you back, oh yeah. 기본 스쿼트 할게요. 발은 골반 너비나 그보다 조금 더 넓게 해주시고 편하게 서주세요. 발끝은 살짝 바깥쪽으로 벌어지게 해주세요. 무릎은 발끝과 같은 방향으로 자연스럽게 벌어지면서 내려갑니다. 배에 힘을 잘 주시고요. 허리는 편채로 되도록 세우시고요. 투명한 의자에 앉는다는 느낌으로 내려갑니다. 일어날 때에는 발 뒤꿈치로 바닥을 꾹 눌러주는 느낌으로 일어나주세요. 내려갈 때 숨 들이쉬고요. 올라올 때 내쉽니다. I'd rather be with. Baby, I won't let you down. I got it. I know you need it. Love is it when you're around. Oh, please say that you believe it. 'Cause I don't wanna lose you. I hope you feel that way too. No, I don't wanna lose you. Baby, don't go. 이번에는 한 발을 옆으로 디디시고 스쿼트 하시고요. 다시 제자리로 돌아와서 좁은 스쿼트로 연결합니다. 무릎에는 힘을 빼시고요. 복근에 힘 주시고 엉덩이와 허벅지에 힘을 느끼면서 진행해 주세요. 복근에 힘이 빠지는 순간 하체에도 힘이 같이 빠지고요. 허리가 말릴 수 있으니까 코어도 단단하게 해주고 진행해 주세요. When I get you back, oh yeah. Oh, when I get you back, oh yeah. Cause I don't wanna lose you. I hope you feel that way too. No, I don't wanna lose you. Baby, don't go. Oh, when I get you back, oh yeah. I promise you'll never. 손은 머리 양옆에 두시고요. 스쿼트 내려갔다가 올라오면서 무릎 들어서 크로스 크런치 해줍니다. 하체 근육에 힘을 잘 주시고 천천히 진행해 봅니다. 엉덩이 힘이 잘 들어가야 무릎 관절에 무리가 덜 가요. 복근에 힘을 단단히 주셔야 허리가 말리거나 휘는 게 방지가 돼서 상체가 잘 세워집니다. Told you you so extra, but I know I'm the same. Love me in spite of my trauma. Give me what I need instead of the drama. 'Cause when it pop off, it's like, oh my. All good all day, but the night we be going so hard on the flip side. So tell me what we on a day, babe. I could keep that same energy. When you go low, I go low too. But you'd rather stay high, I know you. Can we stay high, babe? I'd rather be on that wave. Trying to control our emotions. 이번에는 다리를 넓게 벌려주세요. 그리고 발끝도 기본 스쿼트보다 조금 더 넓게 벌려줍니다. 내려갔을 때 허벅지가 바닥과 평행할 정도로 내려가 주세요. 그리고 올라올 때 바닥을 발바닥으로 밀면서 엉덩이와 허벅지 안쪽이 조여지게 긴장감을 주면서 천천히 해봅니다. 허벅지 안쪽이 함께 탄탄해질 거예요. Now all of my calls go to voicemail. I block you so I don't raise hell. Should've talked through it in detail. Our separate ways ain't gon' end well. No, but when we get back, it's like, oh my. All bad all day, but the night get that good till we act right. So tell me what we on a day, babe.
I could keep that same energy. When you go low, I go low too. But you'd rather stay high, I know you. Can we stay high, babe? I'd rather be on that wave. 이번에는 스쿼트 내려가시고 발 뒤꿈치를 들어준 후에 그대로 일어납니다. 종아리와 발목까지 함께 운동이 되는데요. 발끝으로 서서 일어날 때 엉덩이 힘이 더 강하게 들어가는 게 느껴지실 거예요. 스쿼트 해가면서 허벅지가 굵어지는 느낌이 들 수 있어요. 그런데 일시적으로 펌핑이 오거나 부은 느낌이 한동안 드는 건데요. 그러다가 나중에 탄탄해질 거니까 걱정하지 마세요. 하체 운동하면서 겪게 되는 자연스러운 과정입니다. Knowing your intention, I'm under pressure. Okay, I'm admitting that a couple things I said got acidic in the tone. In the presence, I get careless. Long as you know I come with imperfections. When you look at me, you see the soul through my flesh. You something special. Know you looking bomb the way you dress and gone. Flex it, hold it still and let my mind digest. You got the leverage. You got the upper handle on the situation. You worthy of a million more of the storms that we weathered. We fight retreating, then fuck, but you trying to kill the cycle. When nobody stressing that body like me, I know the way you like it. I treat you like a queen, run the castle, you a treasure. Feel like you setting fire to my desire for the pleasure. You a gem, got me blameless. 이번에는 스쿼트 내려갔다가 일어서면서 다리를 앞으로 차 올려서 발끝을 터치해주세요. 다리 올리실 때에는 둥근이 쭉 늘어나게 해주시고요. 복근에 힘을 잘 주고 차주셔야 복근도 운동이 되고 허리도 말리지 않아서 보호가 됩니다. Take a drag of my cigarette. Breathe me out, breathe you in, yeah. Take a bite of my burger, babe. Save the last bite for you, for you. Ooh. Don't let the street lights lead you all alone. You know it's dangerous to go alone. Don't let the street lights hit you. Can I be your? 이번에는 좁은 스쿼트 할게요. 승마살이라고 불리는 부분이죠. 허벅지 바깥쪽을 다듬어주기에 좋은 동작이에요. 발은 골반 너비보다 조금 좁게 해주세요. 딱 붙이셔도 괜찮습니다. 다리를 좁게 하고 스쿼트를 하게 되면은 허리를 세우기가 좀 더 어려워지는데요. 기본 스쿼트보다 상체가 조금 앞으로 굽혀지실 거예요. 최대한 세우려고 하시고 깊게 못 내려가시면은 하프 스쿼트나 그보다 조금 더 깊게 내려가 보도록 합니다. And another one. Fighting you was the one I lost. 7 wonders all in one. All in one. Don't let the street lights hit you all alone. You know it's dangerous to go alone. Don't let the street lights hit you. Can I be your? 발은 골반 너비보다 조금 더 넓게 편하게 서주세요. 몸통이 자연스럽게 다리 사이로 들어가는 정도의 너비가 가장 편한 자세일 거예요. 스쿼트 내려가시고 반동을 4번 주고 일어납니다. 반동 주고 일어나실 때 허벅지 안쪽과 뒤가 당기는 느낌을 좀 느끼시고요. 근육이 피로해지는 걸 느끼면서 해봅니다. Don't know how I got here, but I'm blessed. Didn't know it'd take me past my destiny. You're behind me with the rest. 'Cause I'm a mess. No more you. And I go home. You said things could only get better. I need it more than ever. They don't. 스쿼트 내려갔다가 올라오시고 한쪽 다리를 옆으로 들어줍니다. 옆구리가 크런치되는 느낌을 가지시고요. 다리를 옆으로 찬다기보다는 허벅지 힘으로 들어 올린다는 느낌으로 해보세요. Everything you see through. Everything you see through. How can I believe but everything you see through? You see through. Gotta make space for the new you. Like I'm old news in your rearview mirror. It must be nice you went and got a penthouse. All your friends partying it's real loud. Brand new money with a brand new chest. Still a baby bird price straight off the nest like you.
마지막 동작입니다. 스쿼트 내려가서 홀드 하시고요. 40초 버텨볼게요. 홀드 했을 때 힘이 빠지면은 힘을 분산시키려고 허리를 앞으로 말게 되는데요. 그러지 마시고요. 힘드시면 한번 일어나서 다시 다리 풀어주시고 내려가 주세요. 처음에는 10초 버텨보시고 시간을 점점 늘려가시면 됩니다. 조급해하지 않으셔도 돼요. You said things could only get better. I need it more than ever. They don't. 물 한 잔 드시고 오세요. You said things could only get better. I'm still fly, I know. I'm still fly, let's go. 다리를 좌우로 넓게 벌려주세요. 두 손을 머리 위로 쭉 뻗었다가 상체를 내려주면서 손끝과 교차된 발끝을 터치해줍니다. 코어에 힘을 넣으시고요. 상체 숙일 때는 무릎이 아니라 엉덩이와 허벅지의 근육을 사용하면서 내려가시고요. 동작 내내 코어의 긴장감을 유지해줍니다. 몸을 헐렁헐렁하게 움직이지 마시고요. 동작에 집중하면서 움직여주세요. Say it with your chest now. I'm free. Can't nobody take me here and now. It's my time to run it out. It's my time. It's my time to ride it. I'm young. I'm free. Can't nobody take me here and now. It's my time to run it out. It's my time. It's my time. It's my time to ride it out. 이번에는 앞뒤로 다리를 편채로 넓게 벌려줍니다. 앞으로 상체를 숙여줄 텐데요. 앞에 디딘 다리에 허벅지와 엉덩이 아랫부분에 힘을 넣어주면서 다리를 굽혀주세요. 그리고 무릎이 발끝 앞으로 나가지 않게 해주세요. 무릎이 앞으로 나가게 되면은 무릎에 무리가 갈 수 있어요. 손은 앞에서 모았다가 몸을 숙이면서 뒤로 보내주시는데요. 삼두가 조일 때까지 쭉 뻗어줍니다. I'm still fly, let's go. It could all be words, I could be a hater like you. It could all be words. Clothes to make the man, but that poison's gonna kill you. From the inside out, it's time to say it with your chest now, say it with your chest now. I'm young, I'm free. Can't nobody take me here and now. It's my time. 반대다리 해줄게요. 손을 뒤로 뻗으실 때에는 끝에서 팔을 바깥쪽으로 살짝 트위스트 해주시면서 움직이시면은 삼두가 더 잘 느껴지실 거예요. 각자 근육을 느끼는 지점이 조금씩 다를 텐데요. 스스로 조금씩 동작의 크기를 조정해가면서 근육이 느껴지는 지점을 찾도록 해봅니다. It's my time to run it out. It's my time. It's my time. It's my time to run it out. It's your time. Oh, if you're on the bus, say yeah. Yeah. If you're on the train, say yeah. Yeah. If you gotta walk, say yeah. Yeah. Everybody's going somewhere. Yeah. Young or old, I really don't care. Yeah. Life has never really been fair. Yeah. So put your fist up in the air. Yeah. Say yeah. I'm young. I'm free. 이번에는 손으로 바닥을 짚어서 플랭크 자세까지 가신 뒤에 마운틴 클라이머를 4번 해주고 다시 손으로 걸어서 제자리로 돌아옵니다. 숙이실 때는 코어에 힘을 주시고요. 허리는 되도록 편채로 바닥을 짚으시고요. 다시 올라오실 때도 마찬가지로 해줍니다. 올라오실 때는 햄스트링과 엉덩이 부분이 당기는 채로 엉덩이에 힘을 주면서 상체를 올려보세요. 그리고 마운틴 클라이머 하실 때는 복부를 살짝 안으로 말아주는 느낌으로 복근에 힘을 느끼면서 한 발씩 당겨줍니다. Night is young, and you got me going on every single beat. It's my heart so deep. Wanna wrap my arms around you, cause you sweep me off my feet. Girl, you know that there ain't nobody moving like you. You know you got me. I love the things you do. Maybe I'm getting into trouble, but I just wanna be your lover. Cause you're making me feel. 손은 양옆
양옆에 들어주시고요. 스쿼트 내려갔다가 올라와서 상체를 트위스트 해주면서 크런치 해줍니다. 무릎을 올려주실 때에는 복근이 단단해진 느낌으로 복근으로 다리를 당기는 느낌으로 해보도록 합니다. 스쿼트 올라와서는 힘을 딱 풀어버리게 되면은 순간 관절을 쓰게 되니까 되도록 동작 연결을 할 때는 견고하게 움직이도록 해보세요. Love when it feels right. Ooh, I love when it feels right. Ooh, listen really close. This is how it goes. Opposites attract. Guessing everybody knows. Fire on the floor, sneaking out the door. We're just getting started, lady. Now I really want some more. Girl, you know that there ain't nobody moving like you. You know you got me. I love the things you do. 뒤로 대각선으로 런지 내려갔다가 올라오신 후에 다리를 옆으로 들어줍니다. 크로스로 런지하고 올라오실 때는 앞에 디딘 다리에 엉덩이에 자극이 올 거고요. 다리를 옆으로 들어주실 때는 옆구리를 느끼면서 올려주세요. 다리는 너무 높게 안 드셔도 됩니다. All because of you. I love when it feels nice. You're the apple of my eye. Love so strong, can't be wrong. No, because of you. 'Cause I love it. Love when it feels right. Oh yeah. I love when it feels right. Love when it feels right. And it's just one of these nights. Love when it feels nice. You're the apple of my eye. Won't stop till the daylight. 'Cause I don't ever wanna leave. I don't. 반대다리 진행합니다. 특히 근력이 약하신 분들은 런지 내려가실 때는 항상 앞에 디딘 다리에 엉덩이와 허벅지에 힘을 잘 주셔야 돼요. 그리고 그 긴장감을 유지한 채로 천천히 뒤로 다리를 보내주셔야 부상이 안 와요. 너무 무심하게 다리만 뒤로 툭 하고 보내버리면 무릎에 부상이 올 수 있어요. 근육이 약하면 관절을 더 많이 사용하게 되는 결과가 생기는 거죠. 천천히 근육을 사용해서 움직여주는 걸 연습해 주셔야 됩니다. No, because of you. Love when it feels right. So it's just one of these nights. Love so strong, can't be wrong. No, because of you. I love when it feels nice. You're the apple of my eye. Love so strong, can't be wrong. No, because of you. 'Cause I love it. Love when it feels right. Love when it feels right. It's just one of these nights. Love when it feels nice. You're the apple of my eye. 스쿼트를 내려간 채로 앞으로 한 다리씩 갔다가 돌아옵니다. 허리는 편 채로 균형 잡으시고요. 천천히 엉덩이에 힘을 느껴보세요. 이때도 한 걸음 갔다가 다시 돌아올 때 힘을 풀어버리게 되면은 무릎에 힘을 주게 되니까요. 동작을 연결할 때도 근육의 긴장감을 유지하도록 하세요. 엉덩이가 불이 날 텐데요. 너무 힘드시면 한 번씩 끊었다 가셔도 괜찮으니까 갑자기 몸에 힘을 풀지는 않도록 합니다. I'll be gone for a while, but don't be scared. Right now, I don't know if I'll ever arrive. Where the grass is green, we're still alive. I hope I'll see you on the other side. I know that I'll be paying for the ride. 플랭크 자세 해주시고요. 좌우로 한 발씩 디뎠다가 돌아오고 난 후에 무릎을 가슴 쪽으로 당겨서 발을 디뎌줍니다. 동작 내내 코어를 안으로 말아주듯이 힘을 유지하면서 진행해 보도록 하세요. Black hole to make myself whole again. You want the truth and you're having doubts, but if I tell you now, the sun dies out. 'Cause I can only give you my heart. When the darkest clouds begin to part, I hope I see you on the other side. 플랭크 자세 해주시고요. 엉덩이를 들어주면서 한 팔씩 떼서 교차된 다리에 발끝을 터치해줍니다. 팔을 뗄 때는 균형이 무너지지 않게 힘을 잘 유지해주시고요. 이 동작은 균형을 잡는 노력도 상당히 많은 운동량을 차지하게 되는 거니까 균형을 잘 잡아보도록 합니다. Sing for my soul. Through the black hole
이번에는 뒤로 돌아주시고요. 엉덩이를 위로 들어주면서 한 팔을 떼서 쭉 뻗어주세요. 엉덩이를 들어주실 때는 코어와 엉덩이와 허벅지 뒤쪽 햄스트링까지 힘이 들어갈 거고요. 팔을 뻗을 때는 옆 복근과 코어에 힘이 많이 들어갈 거예요. Why are you going back and forth? I can't keep up with your mood swings. What is troubling your mind? Are you doing this just to test me? I'm bad at handling this type of thing. Why I don't get it, you say it's a man thing. Babe, I wanna be your rock. I just wanna make your heart sing. 엉덩이 대고 무릎 세우고 앉아주세요. 상체는 뒤로 기울인 채로 손을 뒤로 짚어주시고 무릎을 당기면서 상체를 일으키시고 다리를 펴면서 뒤로 기대줍니다. 배에 힘을 줄수록 다리가 더 가볍게 느껴지실 거고요. 팔에 무게도 안 실립니다. 복근에 힘 단단히 주고 진행해주세요. I'll do, come on, baby. Love you, I will love you, I will love you like a queen. I will love to take you to a place you've never been. Love you, I will love you, I will love you like a queen. I will love to take you to a place you've never been. What is troubling your mind? Babe, why can't you just tell me? 뒤로 돌아서 팔꿈치로 상체를 버텨주세요. 한 다리씩 펴서 뒤로 킥백한 후에 40초 동안 다리 안 내리고 반동 줄 거예요. 발끝에는 힘을 빼시고요. 허벅지와 엉덩이 힘으로 다리 들어줍니다. Yeah, get through to you. Yeah, if you let your guard down, baby, this is what I'll do. I'll do. Love you, I will love you, I will love you like a queen. I will love to take you to a place you've never been. Love you, I will love you, I will love you like a queen. I will love to take you to a place you've never been before. 반대다리 진행할게요. 상체가 아래로 내려가 있는 자세이다 보니까 허리를 휘게 해서 무게를 버티는 경우가 생기는데요. 그렇게 하지 마시고요. 배에 힘을 단단히 주시고 허리는 아치가 되지 않도록 편 상태에서 반동을 주셔야 됩니다. 마지막 5초 정도의 엉덩이가 얼얼해지실 텐데요. 다리 떨어뜨리지 말고 끝까지 버텨봅니다. Don't want me. There's something wrong with them, right? Maybe I got problems that I don't tell anyone. Have I lost my perception? Feel like I wanna do something wrong now. Packing all your belongings. Say you wanna take some time. But if you say we'll meet again, why'd you have to take everything now? Baby, are you lying? Have you met someone? Tell me now. I better stop crying. Make them feel bad before we leave town. 롤링 플랭크 하겠습니다. 팔꿈치를 대고 하는 플랭크 자세에서 팔만 가슴 앞에서 가로로 교차해 줍니다. 한 팔씩 바닥에서 떼서 옆으로 하는 사이드 플랭크로 옮겨가는 건데요. 코어에 힘을 잘 주셔야 돼요. 그리고 옆구리까지 단단하게 해준 채로 몸이 아래로 떨어지지 않게 잘 유지해 주세요. 2, 1, and then I lose it. I'm delusional, delusional, you say. And then I lose it. I'm delusional, delusional, you say. Why hasn't he called me back? It's been 3 days. Stalking his Instagram, saying he's in a phase. So now you're telling everyone. 이번에는 엎드려서 코브라 자세 해주세요. 손은 몸에 가깝게 가슴 옆쪽에 짚어주시고요. 손바닥으로 바닥을 밀면서 상체를 들어줍니다. 올라가서는 팔을 쭉 펴지 마시고요. 살짝 굽혀진 상태에서 다시 내려오는 거예요. 상체 무게를 이용해서 팔 운동을 하는 겁니다. 팔로 무게가 잘 가도록 어깨는 너무 올라가지 않도록 조심해주세요. Seems like forever. Try to hold it together,
but I'm losing my grip. I need someone who can make me feel better. Wrap me up in a sweater, treat my pain with a kiss. Then suddenly you are here, inside my head everywhere. Where did you come from? I'm wondering, baby, are you made up of for real? Say, can you feel what 옆으로 누워주시고요. 상체는 저처럼 들어주셔도 괜찮고요. 바닥에 머리랑 상체 붙이고 하셔도 괜찮아요. 다리를 들어서 반동을 줄 텐데요. 다리는 너무 위아래로 크게 움직이지 마시고 근육이 느껴지는 지점에서 좁게 반동을 줍니다. 너무 크게 움직이시게 되면 근육의 긴장감이 풀려버리는 수가 있어요. I don't wanna wake up without you. What tonight is gonna have to do if I'm gonna get with a girl like you. I fade away, every day you're not with me. Maybe now that you've showed me what love could be like, what can I say? I know it sounds like I'm crazy, but I need to believe in you to get through my life. Then suddenly you are here. 반대 다리도 똑같이 진행할게요. 다리를 옆으로 들어줄 때 살짝 뒤로 든다는 느낌으로 하셔도 괜찮아요. 그리고 매 동작 하실 때 코어에 힘을 빼지 마시고 진행하는 게 중요합니다. 홈트하면서 견고한 자세는 코어에서 나온다고 보시면 돼요. Cause I can tell if I'm just dreaming. I wish I had a girl like you, and I wish it could be real, but you're not really here, and I don't wanna wake up without you. But tonight is gonna have to do if I'm gonna get with a girl like you. Girl like you, girl like you. If I'm gonna get with a girl like you. Girl like you, girl like you. If I'm gonna get with a girl like you. Girl like you, girl like you. I don't 엉덩이를 바닥에 대고 무릎은 세워주세요. 그리고 머리 양옆에 손을 올려줍니다. 상체는 뒤로 45도 정도로 기울여주세요. 기울인 자세만으로도 배에 힘이 딱 들어가셔야 돼요. 그 상태에서 무릎 한쪽을 올려서 한 번은 팔꿈치와 무릎이 닿게 해주시고 그리고 한 번은 손으로 발끝을 터치해줍니다. 좌우 번갈아 가면서 할게요. 발을 터치할 때는 조금 더 배에 힘이 들어갑니다. Set the potato, boy, boy, sunlight that always stays, dinner by the waterway. It's that sweet life. Raise your cross. 일어나 주세요. 두 손은 머리 위로 뻗은 상태에서 같은 쪽 팔을 내려주시면서 무릎을 들어서 무릎과 닿게 해줍니다. 무릎 들 때마다 복근 옆부분을 잘 크런치 해주시고요. 좌우 번갈아 가면서 진행하겠습니다. Time to catch a flight, but you can make me go. Unlocking all the memories of my new home. Ventilated echoes playing to and fro, back and forth, yeah. Caught some kids dancing in the alleyway. Crazy how the melodies began to play, yeah. Tell me how you feel it when you hear the lyric, yeah. My heart's in Stockholm. Now I never wanna go home. I left my heart in Stockholm. 머리 위로 손을 쭉 뻗었다가 엉덩이를 뒤로 보내면서 상체를 숙여줍니다. 팔은 뒤로 날개를 뻗듯이 쭉 보내주세요. 바깥으로 손이 트위스트 되는 느낌으로 하시고 끝에서는 삼두에 힘을 줍니다. 허리는 편채로 상체 숙여야 되고요. 일어날 때는 허벅지와 엉덩이의 근육에 힘을 주면서 상체를 일으켜주세요. Already told ya, yeah, yeah. I never dated a black guy. I said you're brown yourself. Let me offer help. Come on inside. Where everybody knows your name, everybody knows your name. Time to catch a flight, but you can make me go. Unlocking all the memories of my new home. Ventilated echoes playing to and fro,
to and fro, back and forth, yeah. Caught some kids dancing. 플리에 스쿼트 진행할게요. 와이드 스쿼트 내려간 자세에서 한쪽 발꿈치만 들고 반동을 줍니다. 한 다리에 4번씩 반동 주고 다리 바꿔주세요. 안쪽 허벅지와 종아리까지 기본 스쿼트에선 잘 사용되지 않는 부분들에 자극이 올 거예요. 배에 힘주시고 상체는 세운 채로 진행합니다. Yeah, I'ma be the best damn lover you got. I wanna mess up your covers. I don't wanna meet your mother. Never ever ask me how I've been. Remember why you have my number. I'm the best thing that has ever happened to you. Here's your time to shine. Now show me what you can do. The way my hands feel on your body, the way we're dancing in the dark. With every move I make, you're falling. The way my 뛰지 않는 점핑잭 할게요. 발을 좌우로 한 걸음씩 가서 탭해주시고 손은 옆으로 크게 원을 그리며 위로 올렸다가 내려줍니다. 끝까지 견고한 자세로 시원하게 뻗으면서 진행해봅니다. romance, but baby I don't want to lead you on. Not looking for something steady, not ready for that. I'm the best thing that has ever happened to you. Here's your time to shine. Now show me what you can do. Make a move. The way my hands feel on your body, the way we're dancing in the dark. With every move I make, you're falling. The way my lips feel on your body, the way we're moving in the dark. With every breath we take, you're falling. Every breath that we're taking, with every step you're falling in love. With every move that 마지막 동작은 스쿼트로 마무리할게요. 보폭은 어깨 너비보다 조금 넓게 하시고요. 복부에 힘주시고 상체 세우시고 내려갑니다. 발 뒤꿈치로 바닥 잘 눌러주면서 발바닥으로 바닥 밀면서 엉덩이를 들어준다고 생각하면서 올라오세요. 엉덩이의 긴장감을 느끼면서 진행합니다. has ever happened to you. Here's your time to shine. Now show me what you can do. Make a move. The way my hands feel on your body, the way we're dancing in the dark. With every move I make, you're falling. The way my lips feel on your body, the way we're moving in the dark. With every breath we take, you're falling. Every breath that we're taking, with every step you're falling in love. With every move that I'm making. 보는 동안 마쳤고요. 보너스 라운드가 남았죠? 오늘은 뛰지 않는 점핑잭입니다. 힘이 남아있는 분들만 하시면 돼요. 스피드 있게 진행합니다. 시작할게요. I can make you whole. I just can't change my emotions. There isn't anything I wouldn't do to prove that everything I say is true. And if you let me, I'll keep loving you. I just can't change my emotions. Come on, love me again. You're all I need. Can you love me again? Love me. Come on, love me the way you did. I just can't change my emotions. Baby, I know this might sound insane, but baby, you're gonna love me again, love me again. Yeah, I paid my dues to show you I'm not the same. It has cost me much, but I would do it again. So baby, come on, love me again, love me again. I know I messed it up, but in my soul, I feel it. 오늘도 해내셨네요. 힘 많이 드셨죠? 이제 쉬운 것만 남았어요. 물 드시고 오세요. 쿨다운 들어갑니다. She's putting all of her cards down on the table.
there's no way that you'll be able. 바닥에 손과 무릎을 대고 캣앤카우 동작 하겠습니다. 허리는 아래로 하시고 머리와 엉덩이는 위를 향하게 해주세요. Else in the making first. She just gotta stop all the faking. 이번에는 반대로 천천히 등을 위로 쭉 밀어주세요. 머리와 엉덩이는 아래를 향합니다. But she's wondering if it's gonna feel like she's forever. 한 번씩 더 할게요. If it's gonna feel like she's whenever she leaves her safe space. She leaves her safe space. Wondering if it is forever or is there some place that 엉덩이를 발 쪽으로 보내면서 앉아줍니다. 손은 앞으로 쭉 뻗어서 깊게 내려가 주세요. 등과 어깨가 시원하게 풀립니다. that's where she'll go. 그 자세에서 이번에는 코브라 자세로 올라와 주세요. 손바닥으로 바닥을 밀어주면 가슴과 어깨가 저절로 펴질 거예요. Some 다시 차일드 포즈로 내려가 주세요. be afraid of love. 시원하게 늘려줍니다. That is all you got in the end. You got in the end. 손을 모아서 기도하는 자세 해볼게요. 삼두 부분이 시원하게 늘어날 거예요. Feel like she's forever. Wondering if it's gonna feel 바로 하시고요. 오른손을 왼쪽 겨드랑이 아래로 넣어주세요. 어깨 위로 무게가 실리도록 해주세요. space. Wondering if it is forever or is there some place that will make her feel better. 바로 하시고 이번에는 왼손을 오른쪽 겨드랑이 아래로 깊숙이 넣어줍니다. Then that's where she'll go. That's where she'll go. 배를 대고 편안하게 엎드려 주세요. 발을 들어서 한 발씩 엉덩이 쪽으로 당겨서 잡아줍니다. 골반 양쪽이 다 바닥에 붙어 있도록 해주세요. Yeah, I'm here talking to myself like someone's gonna notice mine. I'm getting tired of myself cause I don't know what I want, but I'm 이번에는 반대 다리 잡아주시고요. my own. Wondering if it is forever or is there some place that'll make her feel better? Make her feel better. 돌아 누워주세요. She'll go. That's where she'll go. 이번에는 무릎을 앞으로 한쪽씩 가슴 쪽으로 당겨서 손으로 잡아줍니다. That's where she'll go. That's where she'll go. 한 번씩 더 할게요. That's where she'll go. That's where she'll go. 무릎을 양쪽 다 가슴으로 당겨서 팔로 꼭 안아주세요. 등이 시원하게 늘어납니다. 그리고 팔과 다리를 사방으로 시원하게 뻗어주세요. So, 'cause I don't know what I want, but I'm not 한 번 더 무릎 잡을게요. on my own. 그리고 기지개 펴듯이 시원하게 스트레칭 해줍니다. 등을 바닥에 댄 채로 이번에는 왼쪽 다리를 오른쪽으로 보내주세요. 그리고 무릎을 잡아줍니다. Don't wait. Already packed her bags. 이번에는 오른쪽 다리를 왼쪽으로 보내줍니다. And she said I won't answer if you call me when you're lonely. I guess I let her go. Never mind, it's too late. But I can't believe I let you slip. I think about it 7 days a week and this just can't be how it's supposed to end. 엉덩이 대고 책상 다리하고 앉아주세요. And maybe time will make you fade. But I don't know if I'm ready to just let you go away. 팔은 양옆에 편하게 두시고 한 팔씩 들어서 옆구리를 시원하게 늘려줄게요. I don't know what the hell I'm gonna. 반대쪽 옆구리도 시원하게. But honestly, I can't remember if you love me. Or maybe I'm just feeling lonely. I don't know. 손을 깍지 껴주시고요. 앞으로 쭉 뻗어주세요. 이번에는 머리 위로 뻗어줍니다. He's good, no, he's great. 마지막으로는 뒤로 시원하게 늘려줄게요. But I kinda hope he breaks her heart into little pieces and let me pick them all back up.
두 발은 붙이시고 버터플라이 자세 할게요. 허리는 말지 마시고 똑바로 세워주세요. 엉덩이 뒤쪽이 아니라 앞쪽이 바닥에 닿도록 해줍니다. 그 자세대로 유지하시면서 목을 풀어줄게요. 좌우로 한 번씩 고개 떨어뜨려 주시고 그리고 천천히 돌려줍니다. What the hell you didn't see? But honestly, I can't remember. 무릎을 위아래로 움직이면서 풀어줄게요. Feels like I did when I think about you now. 이번엔 왼발을 오른쪽 허벅지에 올리시고요. 책상 다리 해주세요. 허리는 편채로 앞으로 숙여봅니다. 내려갈 수 있는 만큼만 내려가 주세요. 이번에는 허리를 둥글게 말면서 앞으로 최대한 깊숙이 내려갑니다. What if I just wanna be with you? 이번에는 오른발을 왼쪽 허벅지에 올려주시고요. 허리 편채로 앞으로 숙입니다. Honestly, I can't remember if you loved me. 이번에는 허리 말면서 깊게 내려가 주세요. Just let it go. But what if you should really be with me? 바로 하시고요. I wonder what the hell you did. 이번엔 한쪽 무릎은 세워주시고 반대 다리는 뒤로 쭉 보내주세요. 무릎을 바닥에 닿게 해줍니다. 골반이 틀어지지 않게 양쪽 다 앞을 보게 해주세요. 손을 바닥에 짚고 무릎을 옆으로 떨어뜨려 줍니다. 허벅지 안쪽이 시원해지실 거예요. 이번에는 반대 다리 합니다. It's kind of bitter. 손을 바닥에 짚어주시고요. 무릎을 옆으로 자연스럽게 떨어뜨려 주세요. Packed up my things and left. I recall it still in my bed. 바로 하시고요. 일어서셔서 이번에는 팔을 편채로 쭉 뻗어서 가슴 쪽으로 당겨줄게요. 어깨가 올라가지 않게 유의해 주세요. Behind the coffee shop, thought he was the one until we broke it off. 반대쪽 팔도 시원하게 당겨줍니다. In his beat up truck, yeah, I cried like hell. Then I told him off for 팔을 뒤로 보내서 아래로 팔꿈치를 눌러줍니다. somebody. Now I'm here once again, and things that I 반대쪽도 똑같이 해주세요. just keep flooding by the memories that I'm made of. Damn, my heart still beats for the place where I 선체로 균형 잡으면서 오른쪽 무릎을 가슴으로 한번 당겨주세요. at the local bar, but 왼쪽 무릎도 한번 당겨줍니다. said I quit this job. I recall it still, yeah, just like that. 어깨 돌려줄게요. 뒤로 시원하게. And never look, 이번에는 앞으로. never come back to this time. 수고하셨습니다. 오늘은 바닥에서 하는 하체 운동을 해준 후에 스쿼트 10동작으로 하체를 진행했는데요. 바닥에서 하는 하체 운동은 무릎에 무리가 안 가고 앞 허벅지에 자극이 안 가면서도 엉덩이와 뒷 라인을 살려주는 운동이었어요. 그리고 스쿼트는 내 몸의 무게를 다 실어서 진행하기 때문에 하체에 제대로 힘을 넣어줄 수 있는 루틴이었고요. 하체 운동을 안 하다가 하게 되면은 허벅지가 붓듯이 두꺼워지는 걸 경험하게 돼요. 아주 자연스러운 현상이니까 정말로 내 허벅지가 점점 두꺼워지는 게 아닐까 하고 걱정하지는 마세요. 탄탄해지기 위해 거쳐야 하는 과정이라고 생각하시면 됩니다. 오늘도 힘찬 하루 되시고요. 저는 다음날 루틴에서 다시 만나요. 여러분들 안녕!